karum ningtum lam hpe, hpyen yen ni hpe ating tawp karum na ahkang n lu jaw ai lam, Chin Mungdaw Asuya tsun ai shiga. Palawa Muklung, Shinlawa mare kaw Rakhai hpyen tap AA hte Myen hpyen tap ni a lapran byin nga ai majan a majaw, hpyen goi yen nga ai hpyen yen mung shawa ni hpe tan tawk karum ningtum na lam hpe ahkang n lu jaw shi ai lam, Chin Mungdaw Asuya ndau da ai lam chye lu ai. Shinlawa mare de sa ai hkrun lam gaw, shim lam n nga shi ai majaw, pat hkum da ai re nga nna, hkringmang salang, Salai Isaac Hkin shi sawk ni hpe tsun da ai. Lai wa sai Nawumba 29 ya shani mung, Shinlawa kaw nga ai hpyen yen ni hpe karum na matu sa tu ai Rakhai mung karum ningtum hpung lahkawng hpe mung, hpyen yen masha ni nga ai shara de n sa shangun ai sha, karum ningtum arung arai ni hpe Palawa Muklung pat hkum da ya ai re. Hpyen yen masha ni gaw karum ningtum lam grai ra kadawn taw nga ai rai nna, ya aten nga shara sum hte malu masha ni grai yak hkak nga ai lam chye lu ai. Rakhai hpyen tap AA hte Myen hpyen tap ni lai wa sai shata kaw na majan byin nga ai majaw, Shinlawa mare de hpyen goi yen nga ai hpyen yen masha marai 344 rai nga sai lam chye lu ai.